Añár ebadot goródde óile añár ebadot thíki tákibo, añár ebadot kobul óibo de. وبالوالدين إحسانا. Baf mare hésani goródde óile toi Allar ebadot goille Allar ebadot kobul óibo de. Mesal, añára Bormar mazé kéti no gorí ziya, badam kéti, moris kéti, kéti gorí bade sairó dhákot tuáñra gíra di de, goru sóole no háibolla. En no ze? Goru sóole kétir zodi sairó dhákot gíra di de óile goru sóole no háibo, hefazot tákibo. Musolman bái bondú ól, añí edde zodi ebadot gorí de óile Allar ebadot, nomaz forir, zakat dir, hoj gorir, ín beggín Allar ebadot, Allar ebadot kobul óibo de. Allah formadde, وبالوالدين إحسانا. Baf mare hésani goródde óile. Baf mare hésani mani, baf mattú ziyán ziyán forane magar yían yían aní don. Yían óile baf mare hésani. E zomanar fuainde zok de baf mare hésani goríbo. Endilla ki no hoó, bou zettór mazé, bou uggúa zettór mazé cúndor sai fuare aní diyé, baf mar hotá forai felaiyé. Óre goiccí bicí egana ói giyé goi, biyaiyé de ma baf begana ói giyé goi. Endilla fuain bicí asé. Ete Allah formadde, أن اشكر لي ولوالديك. Añár cúkuriya goró. Cúkuriya adai óibo de ma bafor cúkuriya goródde óile. Ma bafor ehsani goríle, إلي المصير. Ó banda, baf mar naformani goille goró goi, baf mar formadari goille goró goi, hámaka añí Allar dorbaror mazé házir ówa foribó. E musolmanor juwan ól, ó fordanocin ma boináin ól, zedún fuainde nizor ma bafore hañdar, nizor baf mar naformani gorer, ek din no ek din tuáñr fuainde tuáñre yó endilla hañdaibo, zodi tuáñr ma bafore hañdodde óile. Musolman bái boin, Allar poigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد. Zalla bóli nizor ma baf razi óibo, fua íballa bóle Allah razi óibo. Ze fua íballa Allah razi óibo, fua íbattú duniyar mazé solite honó tension gorá no foribo, honó zagat zar ducmone maribo falla, yián sinta gorá no foribo fua íbattú. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن. Allah Kuranor mazé formadde, ó iman ene de banda ól, iman ainné de bandare Allah hókum goródde, nizor ma bafor sombonde, ó imandar banda ól, tuáñrattún nizor biyaiyé de ma baforó, nizor zedúne duk danna gorí tuáñrare lalon falon gorér, e ma bafúnore tuáñrattún nizor ma bafor ehsani gorá foribó, ma bafor hotá mana foribó. Allah formadde, بوالديه, tuáñrattún nizor ma baf duní zonor ehsani gorá foribó. Yiánor hókum gorér Allaye, añárare hókum gorédde. حملته أمه وهنا على وهن. Añár nizor maye, añár nizor fuare feçot loiyóre, hostor uore hosto buk goijjé de, endilla ma bafor, añí edde onottún endilla ma bafor ehsani gorá foribó. Musolman bái bondú ól, Allah formadde, ووصينا الإنسان بوالديه. Allah hókum gorédde insan zatine, insanor bútor mok óliyo, muruk óliyo, dhum óliyo, musolman óliyo, biyaiyé de ma bafor ehsani gorá foribó, hotá mana foribó. Añár nizor maye nizor fuare 9 mac 9 din feçot loiyóre hostor uore hosto buk goijjé de, endilla nizor mar hédmot gorá foribó. Nizor bafe nizor fuaindóre falibálla, endilla ki no hoó, nizor fuaindólla bóli keéngorí hosto goijjé de, matár gamore meçir mazé félai duk goijjé de, dine din thiya, roitore roit no mari, zorore zor no mari, nizor bafe duk goijjé de, endilla ma bafor hédmot gorá foribó. Ó musolman bái bondú ókkol, Allah formadde endilla maa bafore ehsáni goró. Kiyá maa baf hoó de íbaye nizor fuaindólla bóli hostor uore hostor buk goijjé. Ére bútore maa hoó de íba nizor fuaindólla bóli bafottú baré tinnán hosto beci faiyé. Hoán hosto beci faiyé de? Tinnán. Ek lombor mazé onore feçot loi baade nizor maye age hái faitto de hána iín hái no fare. Age hái faitto de fua zettót mazé feçot óiye, nizor maye age gusto, mas, biriyani, iín hái faitto de ar hái no fare. Lal cák, mari cák, mula cák, iín hái, olfo gorí háiyore, honó boitte din haçáiye de. Age accíl de maa, maf diyé de, dhaktar hánar mazé zaiyóre 50 kezi loti asé, 60 kezi loti asé. One zettót mazé feçor mazé korar óiyo, edin óite aste aste maar jisim homite homite, gaa leço óite óite, maa ekebare endilla fua giyé goi, komzur ói giyé goi, nizor fuallá bóli. Fuare feçot loiyé 3 mac, 4 mac, 5 mac óiye de, yá 30 kezi uddá nái. Ar nizor fuare feçot loi maye hosto goijjé de, hosto goijjé de endilla maar ehsáni gora foribo. Allah formadde, tuáñrattú nizor maare saá fori, tuáñrattú nizor maa bafore. أن اشكر لي ولوالديك. Allah formadde, añár cúkuriya goró. Keén cúkuriya? No accíl de zagattún tuáñrare añí Allah banailam. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Allah formadde, tuáñrare no accíl de zagattún añí Allah pake tuáñrar maar feçottú banaiyí de. Etolla Allah formadde, أن اشكر لي, añí Allar cúkuriya goró. Allah formadde, Allar cúkuriya hoóñtte adai óibo, ولوالديك, yárfore bafmar cúkuriya goró. Bafmar zodi ze honikka cúkuriya goríbo, toi Allar cúkuriya adai óibo. Allah ziyót bafmar iyót aní di, ar uggwá ayator mazé formar, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Honíkkar ebadot no goijjó, honíkkar ebadot nái, mattor ebadot Allallá goríba de. Honíkkar ebadot no goijjó bonda, añár ebadot goró. Añár ebadot goró de óile añár ebadot thíki tákibo, añár ebadot kobul óibo de. وبالوالدين إحسانا. Bafmar ehsáni goró de óile toi Allar ebadot goillé Allar ebadot kobul óibo de. Mesal, añára Bormar mazé kéti no gorí ziya, badam kéti, moris kéti, kéti gorí bade sairó dhakottu añára gíra di de, goru sóole no háibolla. En no ze? Goru sóole kétir zodi sairó dhakottu gíra di de óile goru sóole no háibo, hefazot tákibo. Musolman bái bondú ókkol, añí edde zodi ebadot gorí de óile, Allar ebadot, nomaz forir, zakat dir, hoj gorir, iín beggín Allar ebadot, Allar ebadot kobul óibo de. Allah formadde, وبالوالدين إحسانا. Bafmar ehsáni goró de óile. Bafmar ehsáni mani, bafmattú ziyán ziyán forane magar yían yían aní don. Yían óile bafmar ehsáni. E zomanar fuainde zok de bafmar ehsáni goríbo. Endilla ki no hoó, bou zettót mazé, bou uggwá zettót mazé cúndor sai fuare aní diyé, bafmar hotá forai felaiyé. Ór goiccí beci egana ói giyé goi, biyaiyé de maa baf begana ói giyé goi. Endilla fuain beci asé. Etolla Allah formadde, أن اشكر لي ولوالديك. Añár cúkuriya goró. Cúkuriya adai óibo de, maa bafor cúkuriya goró de óile. Maa bafor ehsáni goríle, إلي المصير. Ó bonda, bafmar naformani goillé goró goi, bafmar formadari goillé goró goi. Hámaka añí Allar dorbaror mazé házir ówa foribó. E musolmanor juwan ókkol, ó fordanocin maa boináin ókkol, zedún fuainde nizor maa bafore hañdar, nizor bafmar naformani gorer, ek din no ek din tuáñr fuainde tuáñre yó endilla hañdaibo, zodi tuáñr maa bafore hañdot de óile. Musolman bái boin, Allar foigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد. Zalla bóli nizor maa baf razi óibo, fua íballa bóle Allah razi óibo. Ze fua íballa Allah razi óibo, fua íbattu duniyar mazé soilte honó tension gorá no foribo, honó zagat zar ducmone maribo falla, yián sinta gorá no foribo fua íbattu. Etollá Allar foigambor formadde, zalla baf maa duní zon razi, íballa Allah razi. وسخط الرب في سخط الوالد. Zalla baf maa duní zon naraz, fua íballa Allah naraz óibo. Allah naraz óiye de endilla fuainde kuthi kuthi foicá hamai faribo, honódin foicá ola no óibo. Foicá ola ódde óileyo boro boro mamlat bazi, manúic íbar thiañ íba sai no faribo. Endilla komzur ói zaiboi, baf mar naformani gorédde fuain. Etollá Allah formadde, tuáñra أن اشكر لي ولوالديك, añár cúkuriya goró, añár cúkuriya hoóñtte adai óibo hoi faro né, zodi baf mar cúkuriya goró de óile. إلي المصير, hámaka añí Allar dorbaror mazé tuáñrattún házir ówa foribo. Zedún fuainde baf mare hañdar, zedún fuainde baf mar naformani gorer, a fuain ól, añí eddonottún Allar dorbaror mazé házir ówa foribo. Allah pake añí eddonottún zorra zorra hísab loibo. Baf ma zodi razi ói de óile fua íbattu duniyait solite honó tension gorá no foribo. Allah tabarak wa taala fua íbare duniyar mazé badcá banai solaibo Allah pak. Etollá foigambor formadde, zalla baf ma duní zon razi, íballa Allah razi. Zalla baf ma naraz, íballa Allah naraz. Allare zodi razi goitto mone hoó de óile, Allare razi gorí duniyaittú zaito mone hoó de óile, añí eddonottún nizor baf mar hédmot gorá foribo, baf mare razi raká foribo. Añí zobanar mazé fuain to digital zobana, baf mar hotá no maner. Baf ikká zaito óile íte uikká zar. Baf mar naformani gorédde fuaindor kitabor mazé asé de, zehón fuainde bóle baf mar naformani goríbo, fua íbar háyator dém bóle homi zaibo. Zehón fuainde baf mar hédmot goríbo, Allah tabarak wa taalaye e hédmot gorédde fua, baf mar formanbardari gorédde fua íbar háyatore barai dibo. Alhamdulillah, háyatore ki gorí dibo de? Barai dibo. Honó fuaindolla nizor maa baf ókkole dua goijjó, Allah, añár fua uware tui boro boro biyaram no dis, en hoi dua gorédde óile Allah bóle fua íbare dhoóñr dhoóñr biyaramottún hefazot goríbo, dhoóñr dhoóñr biyaramottú basaibo Allah pak. Boro boro biyaramottú basaibo. Baf ma zeén dua goré, eén Allah pake kobul goríbo. Tin kisíma maincór dua bóle Allah rot no goré. Ér bútore ek kisím óilde muhájer ókkolor dua Allah rot no goré, hámaka kobul goré. Yára añára muhájer no ze? Muhájer hár hoó, zune nizor dec torok gorí arekkán decót zibon gorér, ónore hoó de muhájer. Muhájer zodi dua goródde óile Allah muhájeror duaré rot no gorí hámaka kobul goríbo. Hoó de añárar dua yá kobul no gorédde. Muhájer hár hoó, muhájer zodi muhájer hísabe táke de óile, toi Allah pake añí edde duaré kobul goríbo. Hádis córif ot Allar poigambor formadde, "والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه." Allar poigambor formadde, muhájer hoó de ó maincóre hoó zaibo, zune hijrot gorí bade Allah de Allar hókum mutabek sole, manúic ónore muhájer hoó zaibo. Endilla muhájer zodi Allar hañsé dua gorédde óile, Allah dua yíanoré rot no gorí hámaka duaré kobul goríbo. Alhamdulillah, muhájer muhájer hísabe táke de óile Allah muhájeror duaré rot no gorí hámaka duaré kobul goríbo. Yára to muhájer nái. Beggún ar dhoilla ói giyé añára. Báiere báiere lagalagi, báiere báiere haçahaçi, ek bóine arek bóine dei no farir, ek báiye arek báiye dei no farir, elómdare elómdare dei no farir, ín ze koumor bútore fa zaibo, koum ínor duare Allah pake kobul no goribo. Dui lombor mazé Allar foigambor formadde, "ودعوة المسافر", musafirir duare Allah pake rod no gori, hámaka kobul goribo. Musafir hare hoó? Ze manúic nizor góttu 48 mail baire giyé manúic íbare musafir hoó za. Íbaye sair rakát nomaz fore dui rakát foribo de, foros nomaz. Íbare hoó de musafir. Musafir íbaye zodi Allar hañsé dua goijjé dile, dua yián bóle Allah rod no goribo, hámaka kobul goribo, alhamdulillah. Tin lombor mazé foigambor formadde, "ودعوة الوالد على ولده". Nizor baf maye zodi nizor fuaindólla dua goré dóile, dua yián hámaka kobul goribo. Allah dua yiánore rod no gori, hámaka kobul goribo. Boddua goille boddua kobul goribo. Bála dua goré dóile Allah pake dua yián hámaka kobul goribo. Keén kobul goré de? Hozrot Allama Zomokcori rahmatullah alai boro muhaddes mufti. Íba foronor zomanar mazé bóle kitabor mazé asé, foronor zomanat íba ekeda bóle faik loi kélaitto. Añára endilla foronor zomanar mazé bout bátto ar zuitta ín falitam, cáer ókkol falitam, eçé tin naiya, eçé fuaindin no zano. Bormar mazé ín beci accíl. Toi íbar théng sai bañdí bátto faille de uggúa. Théng sai bañdí bañdí bilor mazé fonnáttu neeliyóre, fonnáttu ai, engori gori uraitó bóle fúta loi, uraham, engori gori uraitó ya. Allama Zomokcori rahmatullah alai, faik íbar théng sai bañdí foronor zomanar mazé engori uraitó. Ín Sofratul Wakiar mazé asé. Toi uradde thaimor mazé nizor maye hoódde bóle, "Ó futuinna, faki íba eri di féla. Íbattu baf asé, íbattu ma asé. Toré zodi honó kidnap goróiya, honó dhahaite bañdí féla dóile añáttu ekka ekka fet foribo né beci foribo?" Hoódde beci foribo. Yá, yó tui zettót mazé faki íbare théng sai bañdí félaiyos, baf mattú hondilla fet foribo, tui ekka eri di féla. Hoódde eri ditam ni bóle, hoódde añí kélaiyum. Kélar, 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 ar di mile engori urai diyé de, direct manúic uggúar kuthár mazé goille goi. Kuthár mazé goille mottor goille goi, nelai no farer. Cóñço mikká fulbái goille ói di, kuthár fulbái. Tán maijjé mottor ó théng ziyán sa baindí ene kibá théngor mula cóti bóle siri agi. Faikó agi. Faikóre hátor mazé loi theppet theppet rokto zorer. Góror mazé logi. Góror mazé logiyóre ar maye dekké, "Ó fut, faki íbar théng ekkán hoçé?" Hoódde, "Ó mai, uraidde eçé ek góror mazé goillí goi, ente tán maijjé mazé théng siri giyé de." Etor mazé maye hoódde, "Ó fut, toré mana goijjílam de none, faki íbare eri dibálla. Tui uggúa zole ziyata foran asé de faikóre tán mari théng kén siri félaiyos. Íbattu hondilla duk laiggé. Tui zettót mazé añár hotá no manos, Allah pake yó toré ek thénga banai dók." En hoi maye dua gorí félai. Íba bóle yá fonná foredde. Fonnár mazé giyé goi, faki eri diyóre, beinna 10taye, 10:30taye madrasáttu aiyér. Ebar somot bóle fuainde fuainde fisóttu lara lara diyér ar ekzon bóle fisóttu engori guthí maijjé bare engori théng sai. Maijjé mottor durut gori fori giyé goi, horilir rastar mazé, e nola yiánor mazé bóle ekkíni gori añsá háiye, kitabor mazé asé. Añsá háiyer ar yián fuitte, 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 ebabe furedde. Íba bóle zela zontronai tái no farer. Dhaktarhánar mazé bótti goijjé, ocúd di. Ocúd zeto der eto bóle gaa yián bari zargói, gaar mazé lok fori giyé goi ekebare. Eén goitté goitté mac berador óiye, gaa yián bari zargói, ekebare bóle kensar aigiyé goi. Kensar aiccé mottor ar uggwá MBBS dhaktor hañsé zettót mazé niyé, dhaktor íbaye hoódde hoódde tuáñr fuar théng haçi féla foribó. Théng zodi no haçe dóile tuáñr fua íba olfo bocót mara zaibo. Eén hoór théngan haçi félai hoói, añçulloi bazé théngan haçi félai. Edin óite boñlor tole théng di, dui thénga théng di, fonná foitte foitte ekebare muhaddes mufti boni giyé goi. Ére modrasar mazé fonná forar ar dine sáttoro fuainde hoódde loi, "Huzur, honor théng arekkán hoçé giyé de?" Eén hoiyóre gótona yián buzáiye. Ek din na hoóde añí faki uggúa loi kéla eddin añár maye faki ibáre eri di félabolla maná goijjíl. Añí zettót mazé mar hotá no mani faki ibá loi kélai, ar din na than maijjí mottor rosí ziyán loi urairó, théng siri giyé goi. Mammaye dua goijjé dé, "Ó Allah, e fuawáye zoli ziyata faki uggúar théng siri félaiye, itar théng ó siri zok goi." Eén hoi maye boddua goijjé hoóde, añáttu Allah pake eén ekkán biyaram diye ziyánot théng haçi féla foijjé. Ó cágirid fuain ól, saiyó tuáñra moloi óiba de, háfez óiba de, saiyó bafmar naformani goríba. Bafma zodi boddua gorédde óile, mufti sábottún, muhaddes sábottún, mastorottún, dhaktorottún, hámaka ma bafor boddua fori zaibo. Bafmaye zalla dua goré, dua yián Allah pake hámaka kobul goríbo. Allah formadde, "أن اشكر لي ولوالديك." Añár cúkuriya goró, bafmar cúkuriya goró. Añár cúkuriya adai óibo de, bafmar cúkuriya goródde óile, bafmar ehsani goródde óile. Ó musolman bái bondú ól, bafmar ehsani goillé goró goi, bafmar formadari goillé goró goi. Allah formadde, "إلي المصير." Hámaka añár ikká tuáñrattún hámaka foriba. Nuwai no fariba. Aiyódde óile Allah pake zorra zorra Allar bondattún hísab loiba. Etolla bafmar ehsani goró, bafmar formadari goró. Ze honikka bafmar naformani goríbo, fua ibá duniyair mazé ibár honó háir fán no óibo. Etolla Allahu tabaraka wa taala añára zedún endilla, zetaráttu nizor bafma duní zon asé, ítarar ehsani gorí faribólla, bafmare, bafmar formadari gorí faribólla, Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Bafma zodi nek dua goródde óile, bála dua goródde óile, Allah bóle dua yián ó hámaka kobul goríba. Allar foriyad goródde óile bafmaye yián hámaka Allah pake duare yián hámaka kobul goríbo. Hozorot Isa alaihissalam, Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalam ek motta háwar uore, batasor uore berar. Saádde doriyar mazé bóle gour uggúa fuçer, dhoóñr uggúa leng. Jinnatoré hoódde uçé, eçé keén óiye dé soó sai tuáñra? Lum mari saádde lamba góthona. Bolor moto gul gujja, gulla bol uggúa fattór. Zaire hoiyé hoóde eçé uggúa fattór dahá zar. Ehón añár samne liyaiyo. Samne ainné moto ar duar dahá no zar. Duar zettót dahá no zar, Allar hañsé dua maigge, "Allah, e fattóror bútore ki asé dé añáttu ekká saá for." El hoiyé mottó Allar hañsé dua goijjé, fattór otometik duar ekkán kúli giyé. Saádde bóle eçé uggúa nojuwan fua. Eçé bútore, fattóror bútore. Fua ibáttu fusár gorér. Hóde tui jin né, bút né, ferot? Hóde añí uggúa musolmanor fua. Hóde tui keéne? Hóde añí eçé de añí hoi no fari. Añáttu uggúa burá ma accíl. Hóde burá ma ibáre añí duk dánna gorí, hañdót loi falon gorítam. Añí age hána no háite, mare hána hábaitam. Añáttu uggúa ma accíl. Mammaye hána hái baade Alla dua goitté de, "Ó Alla, añár fuattú bafó nai, sasainó nai, zeçáiyo nai, honó ekla goccí nai. Añí zodi mori zargói dóile, añár fuaware eén ekkán zagar mazé lalan falan goris, asmanor uore no, zominor nise no, eén ekkán zagar mazé añár fuare falan goris." Eén hoi añár maye dua goittó. Hóde añár ma zettót mazé mara giyé, añí hañdi hañdi ekkiba doriyar soron mazé aiccí, doriyar hañsé. Doriyar hañsar mazé zettót mazé aiccí, fattór ibá hóde fáñt gorí añár muúntu aiccí. Aiccé mottó duar ekkán kúli giyé, añí eçé bútore góilli mottó duar bañdí giyé goi. Hóde fattór ibá ki meçir ibár naki asmanor, añí hoi no fari. Fanir mazé ibá, fanir bútore bútore. Fanir mazé fali fare de ibá honnúa? Allah. Maye zettót mazé dua goijjé, musolman bái bondú ól. asmanor uore no, zominor nise no, fanir bútore de hono hor, aró fattór bútore Allah pake ma duar zoriya fua ibare lalon falon gorer. Ó musolman bái bondú ól, zedún fuainde baf mar naformani gorir, añí eddúr zodi mace zodi 30,000, 25,000, endilla lak tiya hamaileyó, baf mar zodi naformani goródde óile, añí eddúr tiyar maze honodin borkot no óibo. Añí eddúr tiyar maze borkot no óibo aziya. Aziya baf maye duk dan no gorí, onor ettór maze dhoóñr óiyo, onor uggúa biya gorá diye baf maye, bouwor hotá dóri, zedún fuainde baf mattú zuda ói giyé goi, baf ma zodi naraz óiye dé óile, fuainún duniyar maze honodin cúndor gorí soli no faribo. Baf mar dua táke dé óile, manúic ibá duniyait de ahérator maze kamiyab óibo. Etolla formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ó banda, honikar ebadot no goijjó, mattor añár ebadot goríba de. Añár ebadot kobul óibo de, baf mar ehsáni gorá foribo. Ze honika baf mare razi rakíbo, baf mare razi rakí de ettór maze Allar ebadot goríbo. Allah tabarak wa taala fua ibar ebadotore kobul goríbo. Allah pake kobul goríbo de musolman báiyain. Aziya hotó fuain baf mar hañdar, baf mar hotá no mani bibinno zagar maze zargói. Etolla Allah pake añára onora beggúnore nizor ma bafor hédmot gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Ar uggúa ayator maze formar, بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله. Tuáñra Allar ebadot goró. ولا تشركوا به شيئا. Allar sáñte honó cis loiyóre, Allar sáñte córik no goijjó, cirik no goijjó. وبالوالدين إحسانا. Baf mar ehsáni goró. Allar ebadot goró, Allar sáñte honikare córik no goijjó, cirik no goijjó. Cirik no gorí ebadot goródde óile Allar ebadot yián kobul óibo. Yar fore zai baf mar ehsáni gorá foribo. Ziyán maze Allar ebadot, yían maze baf mar hotá Allah pake hoiyé. Baf mar ehsáni ze honika goríbo, nomaz foille nomazor maze moza óibo, ruza dóille ruzar maze moza óibo, zikir goille zikirot moza óibo. Zodi baf mar ehsáni goródde óile, ó musolman bái bondú ól, honókiye endilla baf mar naformani gorí, baf mar naformani goríbo, nizor bouwallá, nizor fuaindólla bóli, ar nizor baf mattú zuda ói zaibo, nizottú zedún fuain óiye, ónore biya goródde óile, ónottú yó nizor fuain zuda ói zaibo. Yián baf mare hañdódde no, endilla ki no hoó, tuáñre yó tuáñr fuainde, ekkale tuáñr fuainde tuáñre hañdaibo. Musolman bái bondú ól, ei hísabe zetaráttu ma baf asé, hás gorí háyate asé de ma baf, ítara nizor baf mare añí eddonottú ki gorá foribó? Kodor gorá foribó. Kodor zodi gorí dé óile Allah razi óibo, Allah zodi razi ói dé óile añí edde moutor baade jonnotot zaite añí eddonolla honó baza no táibo, jonnotot zaite asán ói zaibo. Etolla Allar poigambor formadde, ek sahabi zai sual gorer, "Ya Rosulallah, añí har beci bálai goittám? ما أحق بحسن الصحابة؟" Baf ma duní zonor bútore har ehsáni beci goittám? Allar poigambor formadde, قال أمك, tor mar goribi de. Yar fore abar te sual gorer, "Ya Rosulallah, har goríyum?" ثم من, yar bade har goittám? قال ثم أمك, tor mar goribi de. Yar fore amottú fusar gorer, "Ya Rosulallah, har goittám?" قال أمك, tor mar goribi de. Allah tabaraka wa taala nizor mar poigambore nizor mar hotá tinbar hoiyé, kiyólla hoi faro né? Maye tinnán hoctho nizor fuaindólla beci goijjé. Ek lombor maze feçot rakí hoctho faiyé, keén hoctho? Dui lombor maze fua óibar cót, musolman bái bondú ól, keéngorí maye hoctho faiyé de, dhaktar hánar maze bótti goijjé. Nizor zamaiye, nizor hóor gocciye, nizor bafmaye sáin di félaiyé, dhaktor hoódde, tuáñr feçor mazé zibá bacca asé, ibá hoóde fatári, ibá hoóde uldha. Tuáñr fua zodi duniyar uore endilla háyate faito mone hoódde óile, ónore ofarecon diya foribó. Keén hoó? Maye hoódde thík asé. Ofarecon dile do maye nizor fuallá buli feçore siri félaidde, fuar cehára saibálla, duniyar uore fuaindor ma bonibálla, maye nizor feçore siribálla, dhaktorore ekebare sain dostok gorí félaiye. Dhaktore nizor zamaittú sain lodde, tuáñr bou zodi mara gile, bafore hoódde tuáñr zerfua mara gile, hoódde guná ar nái. Baf ma beggúne sain dostok di félaiye. E musolmanor juwan ól, aññí eddonolla buli nizor maye mootor ceçar mazé neçi roiyé dé, baf ma, bafe edde óuro gucthí, nanar gucthí beggún sain gorí félaiye. Fua ibár zodi ma mara zadde óile guná ar nái en hoi, beggúne sain dostok gorí félaiye. Maye fuallá buli mori zaibálla, feçore ofarecon dibálla redi ói giyé goi. Allar poigambore formadde, endilla mar ehsani goríbálla poigambore tinbar hoiyé. Óne ói baade 2 bosór foijjonto nizor maye, وفصاله في عامين. 2 bosór foijjonto nizor maye cítore cít no mani, goromore gorom no mani, gúmore kurbani di, nizor fuare dud filai ówa, tinnán hoctó zettót mane nizor maye goijjé nizor fuaindólla buli. Ó fuain ól, Allar poigambore formadde, nizor ma bafor hédmot gora foribó. Allah formadde, añár cúkuriya adai óite, añár ebadot kobul óite, nizor baf mar ehsani gora foribó. Baf mar ehsani ze goríbo, tar ebadot, zikir, ebadot Allah pake kobul goríbo. Fuaindólla buli nizor ma baf óilla hoctó goré só. Uggúa fuaindóre neçai baade mocórir bútore baf ma duní neçí. Ére zodi uggúa mucá golot dóile, zeton mucá ibá mari no fare, eton ma baf duní zon gúm no zar. Bafe hoódde, mucá mari féla, añár gura futunnare, gura futunire mucáye hoóribo. En hoi ma baf duní zon gúm no za, mucáye, mucá ibá maribálla buli, mucáye hoónor uddine ma bafe bordac no goré. Endilla lalon falon gorí zodi fuainde nizor baf mare hoctó dedde óile, fuain ónolla jonnot haram. Tin kisíma maincólla Allar poigambore formadde jonnot keliyar haram. Ek lombor nicá hade maincólla jonnot haram. Mudminul khamar, nicá hade manúic, nicá háiyore zodi toba sára mori giyé dé óile, ibálla jonnot haram. Dui lombor mazé poigambore formadde, wal aaq, baf mar naformani ze honikka goríbo, fua ibá baf mare razi no gorí mori giyé dé óile, fua ibáttun jahannamot za foribó. Ó musolmanor juwan ól, ór gucír talot fori baf mar loi endilla naformani goródde, ór gucír talot foriyóre baf mar naformani goródde, mori gile goi hámaka jahannamot za foribó. Ór gucír tal, ór gucír gela hoddúr saiba. Uggúa fuaye bóle baf mar loi hoijja di, ekebare zuda óiyore ór barit giyé goi. Ma baf hoódde, uggúa fua, bicí hoctó gorí lalon falon goillám. Ó fut, endilla arzu gorí uggúa muijja órai, dui tin zon foijjonto kawalani cer fori bou anilam de. Futor bouwor raindá hái hái, futor bouwor hátor mazé mori faijjum buli acá accíl. Ó fut, tui mac no furaite ken, tui añárar loi hoijja di, ór barit zor goi, en hoi baf ma duní zonor hañder, hañdi hañdi hoódde, ó fut, tui zettót mane añárar félai zor goi, hono olfo thaimor bútore mootor hóbor aibó né? Sóiya en hoiyé de bana. Fua bóle baf mattú zuda ói ór barit giyé. Ek mac fore fua zibá zuda ói giyé goi nizor ma bafottún, íbattún en ekkán biyaram óiye de, ze biyaramor ocúd bóle honó dhaktor hañsé no far. E biyaram yían loi ekebare fua mori giyé goi. Fuain to mora giyé. Baf maye hóbor fai hañdi hañdi giyé. Ór gucít, óre dóri bóle kinare bóle muk andár gorí boi roiyé. Baf ma duní zon zai, ma cítantu zai, baf foitantu zaiyóre, fuare, fuar nam dóri dóri, bilak dóri dóri hañder. Haindói baade gusól dedde thaimor mazé biyadde biyanire hoódde, "Biyai, onora engori kiyólla muk andár gorí boóriyo, keén óiye? Añára baf ma félai, fuanone tuáñrare saiyóre aigiyé dé. Tuáñrar hálot kendilla, abba honikka hañdódde dehá no za?" E hoiyóre óre juab dedde bóle, "Accá, thík asé, tuáñr fua mori giyói, mori giyói, thík asé ni? Tuáñr fua te mori giyói giyói. Ela añár fua, uggúa fua, uggúa fua óiye dé bana." Hóde uggúa fua loi haré biya diyum de, otóba biya de maiyafua íba haré biya diyum, yían sinta loi hóde añí báfidde. Dekkón, musolman bái bondú ól, ór guccíre zeto muhábbot goríba gorógoi, nizor bafmar moto noóibo. Ma baf, one zodi honó zagat zodde óile, raitor 12ta 1ta foijjonto no aile, bafma gúm no zaibo. Biya goijjó de maiyafua íba, 9ta baze fán seton no táki, tuñí ailé aiyó goi, no ailé no aiyó goi, maiyafua íba gúm zai félaibo. Nizor ma baf no gúm zaibo, zettón fua no aiyé. Ónore hoóde ma baf, Allah formadde, "وبالوالدين إحسانا." Bafmar hesani goró. Ze honikka bafmar hesani goríbo, fua íbattú jonnotot zaite honó baza no táibo. E zobanar maiyafuain endilla biya goijjé mottor zamaire sunu mone gorí ór guccittún, ór aurittún alok gorí félaibar cesta goré. Ze honó maiyafuaye bóle nizor hóor hórir hédmot goríbo. Ei fuain matedde hoçiyar fuain. Nizor hóor hórir hédmot goríbo. Hone bou boi, futor bou boi. Nizor bafmar hédmot goille zedin sowab ó, maiyafua íbattún hédin sowab óibo. Alhamdulillah. Kintu órir hédmot gorí faribó, ór hédmot hondilla gorí faribó de, bodonor hédmot, jisimor hédmot, futor bouwe ór hédmot gorí no faribó. Mesal, gaa sibi no faribó, ór futor bouwe. Endilla futor bouwe ór sul tani no faribó, futor bouwe óre kulot loi no faribó, gusól gorá di no faribó, bát rañdí di faribó, seça beca di faribó, beggín gorí di faribó, bodoni hédmot gorí no faribó. Zodi honó óre futor bouwótte hédmot loiyé, bou en cúndor, ór hoódde hotini arekka gaa sibi dese na. En hoi zodi futor bouwor áta gaa sibat diyé dóile, órottún gom laiggé dóile, futor bouwóllai e bou íbar sibanor zoriya órottú gom laiggé dóile, fuallai bibi íba háram ói zaibo. Étalla córiyote hoódde óre futor bouwor hédmot no loiyó. وبالوالدين إحسانا. Bafmar hesani goró, e maiyafua, ór hédmot gorí faribi, órir hédmot gorí faribi, ór hédmot bát di faribi, faní di faribi, kintu bodoni gar hédmot gorí no faribi, faribi de tor zamair, tor zamair hédmot gorí faribi de, ór hédmot gorí no faribo, matá sibi di no faribo, oñl tani di no faribo, théng sibi di no faribo, gaa dúa di no faribo, ín baade oinno hédmot gorí faribo. Nizor bafor hédmot goille zedin sowab óibo, ór hédmot goille hédin sowab óibo. E musolman maiyafua morotfua, añí edde onor zibonor mazé kiyólla bóli ek haza hoziya fosad de hoi farone, bafmare razi no gorí fuain zettót mazé bou loi zuda ói zargói, étella endilla bou zamair dormiyanor mazé ek haza hoziya ódde, bafma naraz goijjé de étella, ze honikka bafmare razi goríbo, endilla bou zamair dormiyanor mazé honódin hoijja no óibo. E zobanar mazé zer fuain biya dite añára, hóde añárar fua ólar ham gorí no zane. Onoror mazé manúic beci. Añár zerfua nifaribá de, sáda hábosor mazé sain gorá foribó, báttun saloni faát di foribó, ar kiccú gorí nofaribó. Zamair hoor gín di faribó de. En hoiyóre bout kiya nizor zerfuar maa bafe en hoi hábos falla goré. Kintu sáhaba keram ókkole keéngorí zerfuain biya diyé, keéngorí fuaindóre biya goráiye. Sóiya, Hozorot Asma rodiyallahu taala anha, Íbar uggúa maiya bóle biyá der. Maiyaré hoódde, "Ó zi, toré añí ze zagar mazé biyá dir, zaga yíanor mazé zaiyóre tottún meçi zomin boni zaga foribá, zominor moto boni zaisgói." Mesal, zominor mazé honíkka fóñça maille, al sóile, dola marile, meçi loile, zomine, "Ei, añáttu kiyólla meçi loódde?" Eén honódin hoóde asé né? Ó zi, tui zodi tor óur bari zai meçir moto bonódde óile, tor óur gucítiya beggún asman boniba, tollá sáya bonibo. Zar bote te ador muhábbot goríba, diyoror bútore di hoóde, "Macállah, añár bábi bicí gom." Yar fore zai bácoror bútore bácore hoóde, "Añár báibou bicí gom." Óur hoibó de, "Añár bou bicí gom." Óure hoóde, "Bicí gom." Sasa óure, mo óure bicí gom hoibó. Ki tákile? Meçir moto boni táke dóile, asman zeén insánolla sáya boinné, endilla tor hóor gucítiya tor sáya boniba. Tottú gór yíanor mazé solite honó thensen gorá no foribá. Ó zi, tui ítara góror mazé zaiyóre meçi boni zaisgói. Eén hoi maye nosiyot gorér. Dui lombor nosiyot gorér de, ó zi, tui zettór mazé hóor barir mazé zabi, óur barit zai, tottún bisána boni zaga foribó, tor zamailla buli. Tor zamailla zettór mazé bisána boni zabi goi, tor zamai tollá kúñça boni zaibo. Kúñça boni zendilla mosóit gór dóro táke, tóile tuiyó endilla góror mazé, gór yíanot, óur barir mazé tui mozbutir sáte soli faribi, bisána bonódde óile. Yían ailla no hoi, ei, tor zamair goríbi de hédmot, tor óur toré kessú no goris, óurir hoós suddú no dis, eén hoi bout kiyé hoó. Hár kualat asé murubbi ókkolor hoós dui dibállai, endilla murubbi maiyafuaindor hédmot goríballai. E maiyafua, tor óurir zodi tui hédmot goródde óile, tui ek din tor futor óuri bonibi de, tor futor bouwé tor hédmot goríba. Tuñí zodi areggúa maiyafua endilla nizor zamair mar hédmot goródde óile, tor fuaindor bouwé tor hédmot goríbo de. Noóile endilla bou aníbottú tor bouwé fuaré zuda gorí félaibo. Tin lombor mazé zaiyóre ma Asma rodiyallahu taala anha zer fuaré nosihot gorér, ó zi, tui zettór mazé eén ekkán zagat zor, ze zagar mazé honó añára sin foriso nái, ek foórottú faní no hái, ek mahallar ó noó, ek somazor ó noó, eén ekkán zagat zor tui, ó zi, tottú sobor gorá foribó. Sobor gorí gorí zibon goríbi tui. Sobor goródde óile, sobor gorí gorí zettór mazé gór yíanor mazé zibon goríbi, tor fúañti Allah tákibo. Allah zodi razi táke dóile, e góror mazé, femlir mazé zedún manúic asé, beggúne toré muhábbot goríbo, toré ador doya goríbo. Ó musolman bái bondú ól, añí e dóronor zer fuaindóre biya dite zodi e bafe zer fuaindóre zodi talim diyóre, endilla óur barir mazé keén keén gorí sola foré de, endilla talim di zodi biya dite óile, gór yíanor mazé honódin hoijja no óibo. Tin lombor mazé, sair lombor mazé hoódde, taré zaré góror mazé biya diri, ítarar mazé tor hóori tákibo, tor hóor tákibo. Añára zendilla maa baforé tui izzot gorór, endilla tor hóor hóorire endilla izzot goris. Tor hóor hóori dille faijjot dóile, tor zamai zendilla athok óibo goi, óur hóori thík tákile tor zamai bethík ói no faribó. Óur hóori thík tákile tor zamai bethík ói no faribó. Engorí solis de. Etólla musolman bái bondú ól, añí e dóronor zer fuaindóre e kisimor talim di zodi biya dite óile, añí e dóronor zer fuain óur barir mazé honódin duk no faibo, zamaiye honódin hoijja no dibo. Etólla Allah formadde, tuáñrattú zodi añí Húdare razi goittó hoódde óile, bafmar ehsani gorá foribó. Bafmar ehsani hoçé fa zaibo? Bafma more foijjonto zodi bafmar ehsani goródde óile, bou ani baade zuda no ódde óile, Allah tabaraka wa taala duniyar mazé tuáñre basá tuáñgor banaibó. Basá tuáñgor banaibó. Olfo cúdor goríba, fanor duan dilé Allah pake tuáñre borkot dibó. Bafmare rakí soó na. Etollá Allar foigambor formadde, tuáñr maar goríba, maar goríba de, maar hédmot goró goi, tinbar hoiyé, tinnán hoctho fai de etollá. قال ثم من؟ Sair lombor mazé óde har goittám, ثم أبوك, tor bafor goríbi de. Sair lombor mazé bafor hotá hoiyé, bafma dunizonor ze honike hédmot goríbo, fua íba moronor baade cúza jonnotot zaibo. Bafmar naformani goródde óile, ze honike bafmare naraz gorí duniyaittú zaibo, fua íba hámaka jahannamot zaibo. والعاق, bafmar naformani goríya, ze honike bafmar naformani goríbo, fua íbattún hámaka jahannamot za foribó, jonnotore háram gorí diye. Ar uggwá hádisot formar, رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف. Ó manúic meçi maikká ói zogói, yián mane hoódde, uite hálak ók, ó fuawa hálak ói zogói, ó fuawa hálak ói zogói. Honnúa íba, ze fuawaye nizor bafmare burai obostár mazé loot fai, jonnot hámai no fare, fua íba duniyaittú hálak ói zogói. En hoiyóre foigambore boddua goijjé. Ar foigambore boddua goródde óile dua yián Allah hámaka kobul goríbo. Allah zodi dua kobul goródde óile, añí edde one zodi bafmar naformani goródde óile, añí edde onottún jonnotot za no foribó. وبالوالدين إحسانا. Bafmar ehsani goró, biya goríba de. Biya gorí mottor zettót mane añí edde onottún bafmar hédmot goittó mone hoibo. Hédmot goittó soódde óile, añí edde onottún nekkar maiyafua biya gorá foribó. Endilla bodkar maiyafua biya goijjé de óile, bafmar hédmot goitté muckil ói zaibo. Keén? Allah Kuranor mazé formar, فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Nekkar maiyafua haré hoó? Nekkar maiyafua ó maincóre, ó maiyafuare hoó za, zibá Allar hókum Rosulor torika mutabek soli, nizor zamair hédmot goríbo, zamai tákok no táke de obostár mazé zamair malor hefazot goríbo, córiyotor forda mutabek solibo. Allah ziín goittó hoó, zeén gorí solito hoiyé, é babe solibo. Maiyafua íbare nekkar hoó zaibo. Íba nekkar maiyafua. Hádis córifor mazé nekkar maiyafuar sairgán alamot boyan gorér. ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Allah Allah beci hañs ói faribó de. Ek lombor mazé Allar tokwa. Zattú Allar dhor tákibo, manúic íba Allar loi beci hañs óibo, korib óibo. Yárfor dui lombor mazé nekkar maiyafua loi. Ze niki uggwá nekkar maiyafua biya gorí faribó, íba loi Allar loi bóle manúic íba beci dhak óibo. خيرا له من زوجة صالحة. Nekkar maiyafua ze honike biya goribo, ek lombor Allar tokwa loi, tokwa zar bútore táibo, manúic íba Allar loi hañs óibo. Dui lombor mazé nekkar maiyafua, ze honike uggwá nekkar maiyafua biya gori faribo, manúic íbattún jonnotot zaite hono baza no táibo, manúic íbar loi Allah razi óibo, íbattún Allar tokwa óibo, manúic íba Allar rahamotor sayar tole tákibo, Allah ninnam rahamot goribo, nekkar maiyafua biya goródde. Nekkar maiyafuar sairgán alamot boyan gorer. إن أمرها أطاعته. Ze maiyafuaye nizor zamaiye hókum goribar sáte sáte yíanore fura gore, íbare hoódde nekkar maiyafua. Zamaiye hókum goille yíanore fura gore. Mesal, zamaiye hoódde, "E maiyafua, aijja óite mana gorir, añí zetodin tore boro barit zaito no hoi, etodin no zas." Yíanore falon goijjé de óile nekkar maiyafua. Otoba folna sissen liya goi. Maiyafuaindóttu eddúr deri gorá foribó de óile, zamaiye hoódde, "Ei, fugor far ibá guñça milai fosímor far ammá thala goi." En hoódde óile far meçi uddárik loi zai áñçai áñçai fosímor far hañsar mazé loi za foribó. Ziyán mazé zamaiye hókum goijjé yían loi za foribó hoódde. Zamai eto boro, zamai razi tákile Allah razi de. Ze honó uggwá maiyafuaye zamaire razi gorí duniyaittú zai faribó, maiyafua ibá moribar sáte sáte jonnotot zaibo. Alhamdulillah. إن أمرها أطاعته. Ze maiyafuaye zamaiye ziyán hókum goríbo, yían falon gorí dibo nekkar maiyafua. Yían añárar maiyafuainde hókum gorí dile, Allah ekká gorom faní dana, hé, cítor mazé ki hotá hoitó laiggó de. Hé, hoi bout kiyé zar mare. Hé, hoiccá hala tuáñrattú engori gorom faní kiyólla lagedde? Hé, hoi bout kiyá. Ze maiyafuaye gorom faní dito hoódde óile zamaiye, ehón zodi diyé de óile ibá nekkar maiyafua. Maiyafuare zodi ehón hoódde óile, tuñí añáre ekká théng sibi do, gaa sibi do, ehón ehón diyé de óile, maiyafua ibá óilde nekkar maiyafua. Dui lombor mazé, وإن أقسم عليها أبرته. Morotfuaye hoódde, "Ei, tui zodi añáre ejazot sára Allar kosom goi hoódde, tor boro bari zodde óile, otóba dhaktarhánat giyé toré eilla goijjúm." En hoi zamaiye són goijjé. Honíke hoódde kúilla bou, onorár zomana beraito hoódde zai no faijjum, tobadda són goijjé de, aññí zodi añár boro bari zaidde óile otóba dhaktarhánat zaidde óile añáre eilla gorí bóli hoódde zaitam no, tobadda són gorí félai. En hoi zamair sónoré zodi falon goijjé de óile, zamair són no báñge de óile, ibá óilde nekkar maiyafua. وإن نظر إليها سرته. Tin lombor mazé foigambor formar, ze maiyafuaye zamair muúntu en bafe aái zainné de, dekíbar sáte sáte zamaiye kúci laiggé. E bafe zodi maiyafua nizor zamair muúntu aiccé de óile, ibá óilde nekkar maiyafua. Yar maiyafuainde zamair muúntu hás firaillói nuaiyé. Biyát zabar cót, eilla bibinno zagat zabar cót, duarot tuarot boibar cót cúndor gorí boiyé, zamair muúntu gorí nuaiyé. Foigambor hoódde, zamair muúntu ze honíkka hás firaillói aibó, maiyafua óilde ibá nekkar maiyafua. Ibáre hoódde nekkar maiyafua za. Yá tará biyar barit, talto báiyorot, moorot, sasarot gile cúndor gorí hoór cóor gorí zaidé. Éçe zaibálla, cúndor gorí zaibálla no hoó. Ze honó maiyafua bóle ator sen mazi góttu bair óibo, zaibar cómot mazé zedún maincé maiyafua ibár húcbu faibo, ator húcbu, senor húcbu faibo, edún manúic loi zena goillé zedún guná, maiyafua ibáttun hédin guná óibo. Nauzubillah min zalik. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم ليجدوا من ريحها فهي زانية. Allar foigambor formadde, honó maiyafua zamaiye no neilto hoiyé de, no zaito hoiyé de zagar mazé zamair hotá no mani, otóba zamaiye zaito hoiyé, maiyafuattú zeéngorí neela foré, eéngorí no neeli, ator mazi, sen wagera mazi zodi góttu bair óiye de óile, zedún maincé maiyafua ibár húcbu faibo, Allar foigambore formadde, edún manúic loi zena goillé zedún guná, hédin guná óibo. Nauzubillah min zalik. Musolman bái bondú ól, nekkar maiyafua háre hoó za, ze maiyafuaye húcbu lagai, ator mazi, endilla kina cúndor gorí senahar mazi, zamair muúntun gom lage fán gorí aibo, ibá óilde nekkar maiyafua. وإن نظر إليها سرته. Maiyafuar ikká zodi nozor dedde óile morotfuattún gom lage, zamaittún gom lage, e bafe aái zainné de óile, ibá óilde nekkar maiyafua. Yá tarár maiyafuain eddúr táiye de. Bout maiyafuain endilla fúna giyé de yá. Zodi zamair hotá manibo, oçal manibo, zamaiye zodi honókkan endilla thengsi dibolla aito hoiyé de, bisána bisái dito hoiyé de, nuaiyé. Bout maiyafuain endilla asé de, 2 mac, Dui háfta, ek háfta foijjonto zamailla no mate de en maiyafuain asé. Ó maiyafuaindor jomaat ól, hono maiyafuainde zodi zamailla no mati, foros nomaz foribo, telawot goribo, bibinno dóronor ebadot goribo, zamai zodi naraz ói dóile, ibar hono ebadot bóle Allah pake kobul no goribo. Hono ebadot kobul no goribo ibar. Kiyá? Zamai naraz ói de tolla. Hono maiyafuare nizor bouwore zodi zamaiye hoó ikká aiyó, zorurot fura goríbolla dhaikké de óile, maiyafua de aá no forer, buijjól de hái gorí, toré aá no forer. En hoi zodi no aiyé de óile, Allar poigambore formadde, fabata, ei zamaiye zodi eddur rait haçai felaiyé, gussar obostar maze, Allar poigambore formadde, la'anatahal malaikatu hatta tusbiha. Ze maiyafuaye zamair hotá no mani, sira gorí bisana alok gorí tákibo maiyafua. Ó maiyafuaindor jomaat ól, zamai zodi eddur naraz ói, fozor fare foijjonto zodi ekela bisanar maze táikke dóile, maiyafua ibar uore Allar rahmotor firistaye laanotor dua goribo. Allah laanot ókkol ailla maiyafuar uore. En hoi laanotor dua goribo. Ze maiyafuaye niki zamaire naraz gorí bisana alok gorí tákibo, maiyafua ibar uore Allar laanot óibo. Poigambore formadde, hono maiyafuaye salan ander tel faikké, ekebare salan zuittaiye telot dibar códdo zamai raké dóile, ikká iyó hoiyé dóile, eddur tel mone hoile fori zagói, eddur ta foribo zamair. Dhaikké mottor aijja goi foribo. Poigambore yián edde hoiyé kibar. Ettolla musolman maa boinain ól, añí e dórottú zodi jonnot faito mone hoó dóile, nizor cámire razi raká foribo. En báfa foribo zamair muúntu nekkar maiyafuaindor alamot óilde háñs fire loi aiyón. Córiyotor maze maiyafuainde át bari bazu gaat dóna jaiz nái, ator madon no jaiz nái. Zodi nizor zamaiye hoiyé dóile, ó maiyafua, torá añáttun át bari bazu gaat de saitté mozor kamara dhúkaiyóre. En hoó dóile zamaire razi rakíbolla hát bari bazu gaat di zamair muúntu tíya foribo. Kúcbu lagai zai faribo, zamair dil razi goríbolla, zamaire kúci rakíbolla, ekdom maze nizor rumor maze kúcbu lagai faribo maiyafuaye. Noóile baáre mikká di no faribo, baáre mikká zaibar cót di no faribo, hát bari bazu baáre mikká zaibar cót gaat di no faribo maiyafuaye. Etolla añí e dórottú zodi maiyafuaindor jomaat ól nekkar bointo mone hoó dóile, Allar poigambore formadde nekkari alamot sairgán, tin lombor maze zamair muúntu zamaiye gom laga fán, en gorí házir ówa foribo. Sair lombor maze zamai nái de obostar maze nizor matá óite theng foijjonto gaa yiánore sóli raikké, nizor fuaindore sólot dóile, zamair zedin mal asé inore sóli raikké dóile, ibá óilde nekkar maiyafua. Ibár zoriya endilla maiyafuain ze honikka biya goribo, manúic ibá duniyait de ahérator maze kamiyab óibo. Allar poigambore formar, "Ad-dunya kulluha mata'." وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Poigambore formadde, duniyar maze laf de ciz beci asé, olfo thaimor maze laf beci ba, kintu poigambore formadde duniyait de ahérator maze lafot zaibo, ó manúic lafot zaibo, ze maincé uggwá nekkar maiyafua biya gori faribo, manúic ibá duniyait de ahérator maze kamiyab óibo. Duniyait de ahérator maze kamiyab óibo manúic ibá. Ahérator maze kamiyab, duniyait ó kamiyab. Abu Robi uggwá biya goijjé nekkar maiyafua. Ibáye bóle ibár zomanat uggwá manúic gunar agar maze bosobas gore. Kosusus Solihin hoiyóre Arkani huzur Molana Nozir sáb hono uggwá kitab leikké de, 13 gótona ola. Beci cúndor ze hodin gótona ainné de, ére ekkán wakiya ainné de, Abu Robi, ibár zomanat ek zagar maze gúnsir bútore uggwá manúic táke, waz goitte féle, yar bade huzuri goribo. Te ére ibáye hóbor far dibe buzurgo manúic, sóol uggwáttu bóle uggwá barottún dut aiyé ar uggwáttu modu aiyé. Yá hóbor faiyé. Hóbor zettó faiyé, ibáye hoódde añáttu zai saá foribó, maincór hotá iín añí biccác nogorí. Bazaror maze zai, boli bazar zai kaf uggwá kinní. Ére giyé. Zai saádde góror maze giyé, zaiyóre Íbaye nize bazar dud dui saádde, uggúattu dud aiccé, ar uggúattu modú aiccé. Subhánallah. Endilla sóol onor umoror mazé lot faiyó né? Honó Bormar mazé? Nái. Uggúattu modú, uggúattu dud. Abu Robiye fusár gorédde, hodin gótona ki, tuáñra e sóol faila hoçé? Etólor mazé íbaye zuab dedde, malike, sóolor malike, hóde aññí faiyí dé, kiyólla hoi fare né? Hóde añáro así dé thaimor mazé uggúa hóde góror mazé meheman aiccé. Bouwottu fusár gorídde, mehemanore meheman nuwazita hámaka gorá foribó. Hóde yá ki goittó, hóde sóolla zoóraito, baiththát gorí hoóidde. Sóolla zettór mazé meheman nuwazi goríballa, uggúa musolmanor dil loiballa, dilore razi goríballa, sóol zoórai diyé ar górot loi zai. Bouwe hoódde ar górot loi zai zoórai do, fuainde hánibo. Ar górot loi zai zamaiye zoórai diyé silar. Saáde direct endilla cíng, endilla rong, endilla boli, endilla rong ola. Sóol uggúa direct arailor mazé aiyé tiyari. Bouwe hoódde honó zamai kallera mikká hísafe daiya gel goi ni. Saádde ódode bouwe engori engoriya, zamaiye sóol silar. Sóol ódode íbar nan sóol uggúa dahá zarer, ki harbar? Zamaire hoódde, "Ó zamai, ek kam óiye," hóde ki, sóol direct íbar nan uggúa sóol dahá zar. Hóde ittattú age mehemanore bidai gorí félaiye. Sóol íba cúndor gorí buni tuni meheman bidai gorí félaiye. Saádde zoórai de sóol íbar moto. Sóol areggúa faiyé. Baçóttu dud dui saádde, uggúattu modú, uggúattu dud bair óiye. E musolman bái bondú, kiyólla faiyé dé hoi faro né? Bouwor mocora loi bóle zamaiye ham yían goijjé dé. Bou íba bóle endilla nekkar dé, zibonor mazé honódin tahajjudor nomás no gole, maiyafuar nam bóle Fizza maiyafua. Ar maiyafua íbare honó furuce, alga furucor nozor no fore, endilla maiyafua íbar zoriya uggúa musolmanore zettór mazé meheman nuwazi goijjé, Allah tabaraka wa taala sóol íbar moto gaibittú uggúa sóol dan goijjé. الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ze honókiye uggúa nekkar maiyafua biya goríbo, maiyafua íba, morotfua íba duniyait de ahérator mazé kamiyab óibo. Kamiyab óiyene nekkar maiyafua íba hoódde meheman nuwazi gorí uggúa duror meheman, íbare zodi meheman nuwazi gorí dile, íbare zodi hána hábai dile, íbare zodi modot gorí dile, Allah pake añárare modot goríbo. En hoi sóol íba dan goijjé dé. Musolman bái bondú ól, uggúa nekkar maiya honíkka biya goródde óile, fua íbattu bafmar hédmot goittó mone hoibo, bafmar naformani goittó mone hoibo. Engorí solodde óile Allah pake fua íbare duniyair mazé foicá ola banaibo, duniyaitou kamiyab goríbo, ahérator mazéu kamiyab goríbo. Étolla musolman bái bondú ól, aññí edde onore háyate tákite zataráttu nizor maa baf asé, e maa baf asé de fuain onore nizor bafmar hédmot gorí faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Ar zedún niki bafmar naformani gorer beggúne bafmar loi maf sai, bafmattú maf saire bafmar hédmot goríba. Ar zetaráttu maa baf nai ítara, maa baf mori giyé de ítara ki goríba? Faille fottí din ziyarot goríba, no farodde óile fottí cukkurbar ekbar ekbar ziyarot gorodde óile Allar pegambor formadde, fua íba zibá ziyarot goráiye Allah pake íbar tamam zibonor sogira guná ókkol maf gorí dibo, alhamdulillah. Ar zetaráttu maa baf nai, sasa asé, zeça asé, ítarar hédmot gorodde óile, bafmare hédmot goille, bafore hédmot goille zedin sowab ó, hédin sowab óibo. Maa nai, maar boin hala asé, endilla maar boin, bafor boin fua asé, íinore zodi hédmot goijjé de óile, salasita goijjé de óile, maar hédmot goille zedin sowab ó, hédin sowab óibo hoódde. Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore, duniyait háyate tákite zetaráttu maa baf asé, nizor bafmar hédmot gorí faribólla Allah tabaraka wa taala añára beggúnore toufik enayet gorouk. Ar zedún fordar bútore añárar maa boin ókkol asé beggúnore nizor zamair hédmot gorí faribólla, nizor zamair loi naformani no goríbolla Allah añárar maiyafuain beggún zedún niki endilla maikar awaz fúnidde asé, beggúnore nizor zamair hédmot gorí faribólla Allah pake añárar maiyafuain beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.